Akalala umntu ozala inkwenkwe, akalali umntu ozala inkwenkwe, akalali umntu ozala inkwenkwe, akalali umntu ozala inkwenkwe, akalali umntu ozala inkwenkwe, uyaphepha umntu ozala inkwenkwe. Yeah. Okay, ke lona nguDabawo of the Ikhwala. Oh, namhlanje ndiziva ndonwabile, ndinemincili ngokubuya konyana wethu entabeni. Tatobawo, sicela. Hayi, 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 hayi. Tatobawo, Ikhwala. Hayi, hayi. Bayi-15 kulungile ke, lesiphakamiso ndizasiphakamisana, siyawamkela la mabele. Ngoku afuna amadoda apha, ngutata nomama nonyana. Ezo nto ke ngaske zenzeke ngoku ngesivumelwano sethu. Enkosi madoda, ndiphakamisa nje loo ndawo, singathathi utywala pha siye silicwala etshoni ilanga bafundi into yoba yeye. Yes. Kodwa ndiyaqonda into yokuqala kuba ngumnqamlo watata nomama. Yes, zonke zona. And then ke ngoku sizoqhubekeka engondiwunika umama ke lo mntana lo wethu. Kwethini umama uncamle pha, uncamle umama pha ya. Utata kumntu. Utata kufuneka ncamle ya. Zokoma senze njani? Ndimbona uthi Njalo mna ndicela uba Nantsi ke ibhotile katata uncamlo eke yarongo madoda, nantsi ibhotile katata uncamlo lo, sikwazi uba sirhuqe sibheke phambili. Molweni, othethayo nguLupho wakaRhala usukweni uTikayivuma nempokotho emnqale enqindi. Ezinibona apha kuninzi okwenzekayo, sisemgidini wonyana kaXola Rhathazayo, uMpinga uMawawa, unyana wakhe ongu Onako Rhathazayo. Andiyazi man ndizoyichaza kanjani, ezinye izinto awukwazi uzichaza with iliso lenyama but neliso lomoya. Ndingutata omncinci man kule ntwana ingene apha. I'm overwhelmed. Andiyazi uba ndizothini ndicacise ngendlela emnandi, kodwa ke as umkhuluwa ngelinye ihlobo kuye, ndifunde lukhulu kulo mcimbi kaOnako. UOnako ongunyana uziphatha kakuhle. If ungahlala mani noOnako ungafunda izinto ezininzi kulo mntana. Nditshile lilanga lilanga, ilizwi lam litshile, siyagwija, kumnandi nje kuyiloo nto. I feel like this is a once in a lifetime experience for me and ndiyayi-enjoya. If ikamera binojika nibone ukuthi kunjani and see everyone and see everything here, otata, omama, osisi, intombi, kumnandi nje kuyiloo nto. And sibulele man kumntu ofake isandla, enkosi kakhulu. Igama lam ndingu-Anganamila, sisemgidini kaOnako Rhadazayo, umtshana wam. Siziva ngalo mgidi halili halili. Igama lam mna ndinguthina efane ndingurhala. UOnako yena yikhazini yam. Siziva sonwabile nje besilapha emgidini wakhe kwaye siyambulela uba wesigcinele yena, sivuya kakhulu. Molweni, igama lam ndingu-Esona Khathazayo, isista yekrwala, and ndihappy kakhulu. Ewe, ndiyavuya uba ebuyile umntu asekhaya. Okay. Thank you. Kumthembu lume apha ke ummelwane waseMasukunini oMpinga. Umgidi walapha uhambe futhi ngapha kohlobo ecinga ngalo thina, wapasa yonke into, zonke iibhloko zitikishile. Kaba siyavuya silapha nje, ndiqinisekela abantu abalapha joba nje kungxolwa nje, kungxolwa ngenxa yebana kumandi. So ngoko ke njengommelwane walapha nguMthembu, ndithi yonke into ngunumber 1. Kwarhala bethunana, ye kumnandi. Umgidi wakhona yho mkhulu kakhulu. Siziva sichulumakele sonke apha. Kuhlutha nenja apha kwarhala, kumnandi apha kwarhala. Intle kakhulu into eyenzeka apha, ngumgidi nyhani, nothi nje. Ngumgidi into elapha. Wonke umntu, akho mntu unganelisekiyo apha, akho mntu uhamba nje ubone ubana hayi akho nto ayifumanayo apha. Wonke umntu mhle kakhulu umgidi kadadewethu wakwarhala apha eMasukunini. Ndiyawubulela kakhulu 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 umgidi ke uma. Zange ndiwubone umgidi onje, zange ndawubona umgidi omhle kangakanani. Ujonge nasezityeni, ungajonga nasezityeni apha, mhle kakhulu umgidi wakhona. Ya. Ngutanci kaKhuphe apha eMiddelburg, Amos kaKhuphe. Ndithi mandi benochulumanco olukhulu kumzukulwane wam ngalo msebenzi othe wenziwa apha kuye. Ndibulela kakhulu into eyenzekileyo, ibe ntle kakhulu, ingase naye abe nentlantla, abe namathamsanqa, zonke izinto zakhe zibe hele, kudede ubumnyama kuvela ukhanyo, zonke izinto azinqwenelayo zimhambele kakuhle. Nam ndimnqwenelela uba nasezifundweni zakhe azifundayo zihambele kakuhle, nakwizinto zakhe zemidlalo zimenzele into entle ezothi zimakhe abe ngumuntu ebantwini, abe yindoda emadodeni, abe yindoda eqotho enjengam, njengoba endazi ke naye umzukulwane uba ndiyindoda eqotho kangakanani. Andizincomi, kodwa ke bakhona abantu abandincomayo uba ndiyindoda eqotho ezaziyo uba kuyiwa ngaphi na inkokheli yakho, uba uya ngaphi, njengoba ukhokhele ungumntu ube nezinto ozaziyo, ube ngumntu othini onomnqweno ohamba phambili, ungabi ngumntu obuyela umva, ungabi nomntu ojonge iinto zabanye abantu, ujonge iinto zakho ezikusa phambili, ezikwakhayo. Enkosi, ndiyabulela. Bantu abadala cama.